Kebelah piro ki paiba ki baju Christian ya ke film kasi nak ke Porsche ke por. Tengah dan hani ban betep yu ba on pelat ya kini ke second poster jong kini ke film Dhaga Escape. Pada ke first poster ke di belak pelat da iba HM Shampliang. Tepin i hani kini ke poster kalong ke ba i tenat haduk kata-kata ru. Ini ide actor Pira Dotong but main actress ide Nadia Imle. Tapi ini kan ika poster kalau kita ikan itu kata-kata pin i kidi kita lai jong actor Pira Dotong ki balong ikan itu kata-kata mam tip show kadan ke kadamo ba kan ika poster ba inshan kumni kan ika poster but namar ba kan ika film kan dia ring do shate Bangladesh ngatrai kan long ke ba itna itu kata-kata namar ba tang kan ika jinglong jong kan ika poster ro kata long ke ba ikan ke ba itna kata ke ba la ring do ri ki pat ba ki ban one page Banwan keshan yang kini ke film anda lah pelat ya kini ke film. Te kini ke poster ru ngin pelat no ban entah saudong kesal bat kum juru stage kita nong kendong eru kenang baki pat ba kin wan ban pet ban keshan shisha ya kini ke film Dhaga Escape. Kini ke film kade ba let shoot chate sha Bangladesh bat kum ju hago hati ru te ngakerban ba kani ke film kanlong ke ba itna hadu kata-kata ru bat pilih asngau ru ka jingwa jong kani ke film Dhaga Escape ke bala akda iba amazing kurba kumju i Sherilyn Risha men song bat i actor imin actor jungi hi Pira Dotong te tang na ka jingrai ru kalong ke ba itna hadu kata-kata kalong ke itna hadu kata-kata baki pat ba ru kia shot kia rai lang mo te ngakerman ba ya kani ke film kan yat yo kumba ka yat yo kani ka music video jong kani ke film te menta ba kani ke film kala yang lan hang te habiju cinema hall Shillong ba ya kani ke film on pin i pat ba ha ubenai Oktober hajar apusau te nakal yang jonga ngakerman ya ki pat ba ki baju keshan hi ya ke film khasi na ka Porsche ka por ba pin wan ban ajeng keshan lem ya kani ke film Dhaga Escape ba pin saki hi ya kani ke film dalam jong ki khmat te hani ha poster phini ba i actor Pira Dotong ite ikidi kitlai ha kiti jongki ngathai kadam ke ek dao ba i le kumni ya i le kumni ha kiti jongi thai di ba sha sho ki gangne sha sho sti Bangladesh ne ngam tep te ngang scam ba kan long sha ka ba itnat kum ba itnat kan ni poster hi jong kan ni film